Resep ini cocok bagi yang sedang mengalami batuk, batuk kering, batuk berdahak, sakit tenggorokan, serta masalah pernapasan atau saluran pernapasan. Segera buat resep ini sebelum penyakit Anda menjadi lebih parah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat SB ku semuanya. Semoga kita selalu diberikan kesehatan, keberkahan dalam hidup, serta rezeki yang melimpah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pada kesempatan kali ini saya ingin membagikan informasi resep tentang cara menyembuhkan penyakit batuk, baik itu batuk kering, batuk berdahak, atau sakit tenggorokan, dan masalah pernapasan. Dengan menggunakan bahan yang alami, mudah didapat tentunya, dan tanpa efek samping. Tapi sebelum itu jangan lupa like, subscribe, dan nyalakan notifikasinya untuk mendapatkan informasi-informasi resep terbaru dari channel ini. Serta jangan lupa share ke teman-teman, saudara, sahabat. Siapa tahu di channel ini menjadi wasilah untuk kesembuhan yang mempunyai penyakit. Nah, di sini saya menggunakan bawang merah, bawang putih, serta kurang lebih 1 jempol jahe. Kita langsung buat saja. Yang pertama, kita iris tipis-tipis saja bawang merah, kurang lebih seperti ini. Nah, selain mempunyai antioksidan yang tinggi, ternyata bawang merah juga dapat menjadi pengencer dahak yang sedang mengalami penyakit batuk berdahak. Nah, yang kedua adalah bawang putih. Kita juga iris-iris tipis, kurang lebih seperti ini, atau kita hancurkan juga bisa. Bawang putih juga mempunyai antioksidan yang sangat tinggi dan sangat kuat, dan juga bisa membunuh bakteri atau virus yang ada di saluran pernafasan atau tenggorokan atau di saluran paru-paru. Yang ketiga adalah jahe. Kita gunakan jahe emprit ya, atau jahe yang kecil. Jahe di sini selain menghangatkan tubuh, juga bisa menjadi pengencer dahak atau penghangat di saluran paru-paru, sehingga bawang putih dan bawang merah menjadi bekerja lebih optimal untuk menyembuhkan penyakit batuk. Setelah kita iris-iris semuanya sampai lembut, kemudian kita persiapkan gelas. Kita masukkan irisan-irisan bahan yang tadi ke dalam gelas. Lalu kita tambah air panas atau air mendidih. Cara ini juga bisa untuk direbus untuk lebih efektifnya. Nah, ramuan untuk menyembuhkan penyakit batuk, batuk kering, batuk berdahak, serta sakit tenggorokan sudah jadi. Apabila Anda sedang mengalami batuk, minumlah ramuan ini 3 kali sehari, pagi, siang, dan malam hari menjelang tidur. Maka batuk yang Anda alami akan segera sembuh. Nah, semoga bermanfaat ya sahabatku. Cukup sekian dari saya. Marilah kita jaga kesehatan kita. Kalau bukan kita sendiri yang menjaganya, lalu siapa lagi? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.